ka maka ano. Yan na. Yun, dalawa. Wow. Ikas ka talaga, pre. Ayan guys. Ayun, ayusin mo, pre. Ayan guys. Very good. Thank you. Yeah. You know. Ikas. Dalawa. May tiyaga, may nilaga. Ayun. Pauwi na sana kami, guys, pero kaso umarangkada yung ano. Happy weekend. Si Brim lahat. Ayan guys. Kanina ang lapad, ang laki. Jadi ingat na naman, dami na sugat ko sa Sibrim guys. Pero okay lang. Dami naman sila kumakagat eh. Yan. Ayan mo na. Yan. You know. Wow. Tikas ka talaga, pre. Yun talaga yan. Sik talagang dakilang mandaragat. Yan o. You know. You know. Lagay natin sa lagayan, guys. Dala-dalawa. Yan. Strike plus strike.